Manung nga oras anatakak dagiti motorista iti pagturungan da kalpasan nga natulid-tulid iti maysa nga pampasada abas nga nakadundunuran dagiti pasahero na napasamak itay bigat agarup alas 7 iti National Highway Barangay San Antonio Narbacan Ilocosur. Basta timparwar nga investigasyon di kaming iti PNP Narbacan tinasao nga basket labsan na iti maysa a tricycle ngem dagos met nga nagpreno kinabik iti driver iti bus iti pakanigid nga direksyon ket daytamet iti rason iti pannakatulidnan. Sigon ken Police Chief Inspector Joseph Pajardo dagiti 20 nga nakalugan ramanan ti driver ken konduktor ket awan iti pimusay kalaksida na iti talo nga pasahero a critical iti kasasaad na ana itaray iti Central Ilocosur District Hospital iti nasao nga ili. Takbo sa ospital sa mga pasyente ay itong ating mobile car dahil mabilis ang responde natin at nadalagan sila sa ospital. At nakipag-coordinate agad kami sa Bureau of Fire Protection dito sa Narbacan para maitabi itong Kabakungan Transbus. Bicycle. At may sabi isang wanak, nagbigla nga nag-left turn, so nga naipakang tipangit. So nakabutak yarang tayo. Iti eksklusibo nga pinakipatang iti press corps ken tinagmaneho iti natakamat abas. Amanagan iti Romel Laporga nga agnay iti siyudad ti Batak nagkapuda iti Lawag City nga torongenda iti probinsya iti Isabela. Awan iti anyaman nga donor ni Laporga. Iti seserek iti press corps iti mismo uneg iti Kabakungan Trans ket dita nga nakita dagiti daduma pay nga gamit dagiti pasaheros. Kadag iti nga gundaway agdama pay lang nga ad-adalen dagiti mangiturturong iti linteg. No anya iti maipila nga kaso kontra ken ti driver ani Laporga. Para iti press corps Ryan Pardo.